Фи махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Нобэрей къыдэкӏыгъуэр хуэгъэзауэ щытынущ урысыбзэрэ балъкъэрыбзэкӏэ хъыбарыщӏэхэр езыгъэкӏуэкӏыу ди лэжьэгъуу щыта, и зэманыр къэмысу дунейм ехыжа Геккиев Казбек. Илъэс 91 зи ныбжь щӏалэм щӏэпхъаджащӏэхэр къытеуэри, ар шэ къытрагъэхуахэм къелакъым. Ар цӏыху пэжу, ӏэщӏагъэлӏ нэсу, зыпэрыхьа ӏуэхур и кӏэм нигъэсу дунейм тетащ. Казбек и благъэхэмрэ ныбжьэгъухэмрэ гуауэр даӏыгъыну дыгъуасэ Налшык къэкӏуащ Урысейпсо къэрал телерадиокомпанием и генеральнэ унафэщӏ Добродеев Олегрэ телекомпанием Кавказ Ищхъэрэ федерал щӏыналъэм щиӏэ департаментым и унафэщӏ Сабитов Рифатрэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Къанокъуэ Арсени ӏыхьлыхэм хуэгузэващ. Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир зэрыхигъэщамкӏэ, Геккиевыр зыӏэщӏэукӏар къаубыдын папщӏэ Москва щыщ следователхэр ӏуэхум къыхашэнущ. Казбек и ӏыхьлыхэмрэ къыдэлэжьахэмрэ хуэгузавэу тхыгъэхэр къикӏащ Ханты-Мансийск, Чувашие, Смоленск, Кузбасс, Тамбов, Пензэ, Мурманск, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми. Казбек цӏыхухэм фӏыуэ къалъагъуу зэрыщытам, абы и псэ къабзэмрэ игу зэӏухамрэ куэд къызэрыдихьэхам щыхьэт тохъуэ зэпымыууэ телецентрым цӏыхухэр къызэрекӏуалӏэр, удз гъэгъахэр къызэрахьыр. Дыгъуасэ щӏалэр щыщӏалъхьэжащ къызыдэкӏа Жанхъуэтекъуэ къуажэм. Казбек иужьрей гъуэгу трагъэувэжыну дыуэщӏым къекӏуэлӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым и депутатхэр, правительствэм и лэжьакӏуэхэр, республикэ унафэщӏым и администрацэм и лӏыкӏуэхэр, газет, теле, радио журналистхэри. Редакцэми телефонхэр щыувыӏэкъым. Урысейм и щӏыналъэ зэмылӏэужьыгъуэхэм щыщ журналистхэр къопсалъэ Казбек и лэжьэгъухэмрэ и благъэхэмрэ хуэгузавэу. Къищынэмыщӏауэ, Геккиевыр зыхэту щыта социальнэ сетьхэми тхыгъэхэр щымащӏэкъым, упщӏэу ятыр зыщ, щӏаукӏам и щхьэусыгъуэр къагурымыӏуэу. Къатхэхэр и адэ-анэм, благъэхэм, къыдэлажьэхэм хуогузавэ. Сыт щыгъуи ар ягъусэн папщӏэ Казбек зыхэт напэкӏуэцӏхэр трамыгъэкӏыну мэлъаӏуэ. Абы ныбжьэгъу куэд иӏащ, жагъуэгъу иӏэу зыми къыщыхъуртэкъым. Ауэ ар пцӏыуэ къыщӏэкӏащ. Иужьрей эфирым иригъэкӏуэкӏа нэужь, сыхьэт дэмыкӏыу Геккиевым щӏэпхъаджащӏэхэр къытеуэри, къытрагъэхуа шэхэм къелакъым. Абы и ныбжьыр илъэс 91 хъууэ арат. Урысей Федерацэм и Следственнэ комитетым и официальнэ лӏыкӏуэ Маркин Владимир зэрыжиӏамкӏэ, Налшык къагъэкӏуащ мы ӏуэхур зэхагъэкӏын дэӏэпыкъуэгъу хъун папщӏэ Москва щыщ следователь-криминалист гуп. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Къанокъуэ Арсен яхуэгузэващ Геккиев Казбек и адэ-анэм, ӏыхьлыхэмрэ къыдэлэжьахэмрэ и ныбжьэгъуу щытахэмрэ. Мы щӏэпхъаджагъэр икъукӏэ цӏыхугъэншэщ икӏи гущӏэгъуншагъэщ. Ар щӏалэжьам и щхьэусыгъуэри гурыӏуэгъуэкъым. Ауэ дунейм ехыжар цӏыху гъэсат, ӏэщӏагъэлӏ нэст, и ӏэщӏагъэм куэдрэ илэжьэну зыхузэфӏэмыкӏа щӏалэт. Дызэрыщыгъуазэщи, Геккиев Казбек щӏэпхъаджагъэхэм теухуа репортаж зэи трихакъым, зытепсэлъыхьар республикэм къыщыхъу зыужьыныгъэмрэ социальнэ ӏуэхухэмрэт. Абы иригъэкӏуэкӏыу щытащ урысыбзэмрэ балъкъэрыбзэмрэ хъыбарыщӏэхэм я къыдэкӏыгъуэхэр. Къызэджэри адрей журналистхэм ягъэхьэзырауэ республикэм щекӏуэкӏ хъыбархэрт. Хабзэхъумэ ӏэнатӏэхэм я лэжьакӏуэм я къалэнщ апхуэдэ щӏэпхъаджагъэ хьэлъэ зылэжьа бзаджащӏэхэр къэгъуэтыныр, абыхэм къалъыс тезыр нэхъ хьэлъэ дыдэр егъэшэчыныр. Иджыри зэ и адэ-анэми, ӏыхьлыхэми, и лэжьэгъухэми сохуэгузавэ, щыжеӏэ республикэ унафэщӏым и тхыгъэм. Мы ӏуэхум теухуауи занщӏэу правительствэ зэӏущӏэ зэхаублащ. Ар зэрыщӏидзэу Геккиевым дакъикъэкӏэ хуэщыгъуащ. Правительствэм и унафэщӏым япэ къуэдзэ Марьяш Иринэ абдеж къыщеджащ республикэ ӏэтащхьэм и щыгъуэ тхыгъэм. Езыми къыхигъэщащ и зэманыр къэмысу щӏалэ ныбжьыщӏэр дунейм зэрехыжар и жагъуэ зэрыхъур. Адэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и правительствэм и унафэщӏым и къуэдзэ Къуэдзокъуэ Мухьэмэд къыжиӏащ Урысейпсо къэрал телерадиокомпанием и генеральнэ унафэщӏ Добродеев Олег Зэрыгурыӏуамкӏэ, Казбек и унагъуэм щекӏуэкӏыну щыгъуэ махуэхэр дэкӏмэ, иджыри зэ республикэм къытригъэзэну, ди лэжьэгъухэм сыт и лъэныкъуэкӏи зыщӏигъэкъуэну. Зэӏущӏэм адэкӏэ щытепсэлъыхьащ экономикэ унэтӏыныгъэ зиӏэ проект зыбжанэр зэрагъэзащӏэм. Абыхэм ящыщ зыщ Къэбэрдей-Балъкъэрым къэрал шэсыпӏэ хуэщӏынымкӏэ Урысейм финансхэмкӏэ и министерствэм и сэбэп зыхэлъ инвестицэ проектхэм теухуа зэгурыӏуэныгъэри. Ди республикэм и экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ и министр Музуков Алий къызэрыхигъэщамкӏэ, Правительствэр арэзы техъуащ джэд бройлер гуэгуш щагъэхъуну комплекс къызэӏухыным теухуа проектым. Абы зы илъэсым лыуэ тонн 1020 къыщӏигъэкӏынущ икӏи къэрал шэсыпӏэ игъуэтынымкӏэ ӏэмалыфӏхэр иӏэнущ. Проектыр ягъэхьэзыращ икӏи абы псори щыгъуазэ хуащӏащ. Адэкӏэ тепсэлъыхьащ 970, 990 гъэхэм мэкъумэш хозяйствэм зегъэужьыным теухуа. къэрал программэр зэрагъэзащӏэм. Апхуэдэуи къэблагъэ илъэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ ӏэнатӏэм модернизацэ щегъэкӏуэкӏыным теухуа программэм зэхъуэкӏыныгъэ хэлъхьащ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм узыншагъэр хъумэнымрэ курортхэмкӏэ и министрым и къалэнхэр пӏалъэкӏэ зыгъэзащӏэ Къарэш Арсен къызэрыхигъэщамкӏэ, апхуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр къыхалъхьащ Урысей Федерацэм и Правительствэм и унафэкӏэ республикэм лъынтхуэ узхэр щагъэхъуж центрхэр оборудованиещӏэкӏэ къызэгъэпэщыным, узыншагъэр къэхутэнымкӏэ мобильнэ комплексхэр къэщэхуным трагъэкӏуэдэну сом мелуан пщӏейрэ бгъурэ кърагъэхьа нэужь. Мы программэм и уасэр сом миллиардитӏрэ мелуан щиблрэ бгъущӏрэ плӏым нэс хагъэхъуащ. Абы теухуа зэхъуэкӏыныгъэхэри программэм хагъэхьащ. Апхуэдэу Правительствэм и зэӏущӏэм щыхэплъащ республикэм и цӏыхухэм мылъку дэӏэпыкъуныгъэ хуэщӏыным теухуа унафэм икӏи псори арэзы техъуащ. Геккиев Казбек и зэманыр къэмысу щӏалэ дыдэу дунейм ехыжащ. Абы иджыри къыпэщылът ӏуэху куэд зэфӏигъэкӏыну хунэмысауэ, унагъуэ зригъэпэщынуи, ӏуэхуфӏ дахэхэр къригъэжьэнуи ӏэмал къратакъым. Ар насып куэдкӏэ къэзыгъэгугъа и гъащӏэр къагъэувыӏащ. Ар икъукӏэ ди жагъуэщ. Балкария обращается с просьбой помочь в расследовании убийства нашего коллеги, ведущего программы «Вести Кабардино-Балкария» Казбека Гекиева. Случайных свидетелей, водителей такси, владельцев автомобилей с видеорегистраторами, находившихся либо передвигавшихся 5 декабря с 20 до 22 часов по улицам Ленина, Кулиева, Головко, Кишокова, Кирова, предоставить имеющиеся видеозаписи правоохранительным органам. Контактные телефоны 42 02 09, 77 02 07, 8 909 488 77 44. Анонимно.